Akasvani Imphal Ketrimayum Chitrabhanu na pau pazari ahan bada maru oiba pau. Kendra gi mapantharum amasung Sikcha Rajamantri Dr. Ranjan Hairi ICP Morigi Infrastructure amadi ate masak matum sing ningthi na fagat lay. Meghalaya amasung Assam gi yanariba ngamkhai parungi matangda ngasi Raja ani asigi Mukhyamantri singna anirak suba tangkaki oina Guwahati da ngasi wari sanaraba yai. Himachal Pradesh da nongkana chubadigi ching ningkhaiba amasung khanghodana ichaw tholokpagi thodosingda miyoi kungani thoi lekhidre amasung tarasuba nupi polisingi oiba jati thaki mifam ngasidegi Himachal Pradesh ki Simla da horagani. Kendra gi mapanthar amasung Sikcha Rajamantri Dr. Rajkumar Ranjan Singh Hairi ICP Morigi Infrastructure amadi ate masak matum sing ningthina fagatle mantri na ngangkhai ngarang ngamkhai sahar more da chatuna more da leva integrated checkpost ICP gi pibam yingsinbaga lolena hai ICP ga samnanga daba bridge number 1 atupa matamda sanana ba sarkar gi thawrang leire masi saba lorabadi Port puto pusin tawada chawna kanaba panghalagani man hai mapandiki puslakpa chana thaknaba polam sing ningthina test tawnabagi damak masigi khusukulai sing hauzamaki oina leitri adubu athuba matamda lehenna honari hairba polam sing ase ningthina lerba matamda leba asigi ekis policy gi thawrang ningthina mai pak lagani. All the infrastructures and equipments, about 90% has already been equipped and mans were already posting. The only shortage is that the connectivity, particularly the bridge number 1, has to be constructed as early as possible and it has to be linked with ICP directly, and through that all the export and import should be implemented. And also another difficulty is that the quarantine and food safety is of course yet to be developed full swing. Earlier they developed it, but they need more sophisticated equipment and they need more fund. That's why they are waiting for the sanction of other funds. Mantri nangasi Bisnupur Zilla gi Moirang da leba Loktak Pata Pangtopa Thorup amada beneficiaries sing da kankhalian thokani. Thawbal Zilla gi Arong Turel da ngarang kar ama tasinbada maduda tonglokpa miyo ani sire ekhogi Thawbal Pawmi Subam Binuina police ki paw paladuna hai kar aduna Wangjinglomda gi Thawbal tamna hagalapada kudongtiba thogdu adu thokibani lekhidrba miyo ani adu khangabo patri gi Cherapur degi ni hairi thogdu asiga mari lenena Thawbal police na case ama lakhutkre. Manipur hoji COVID-19 ki active case mapuda taru khakta ngaire haksel viva ki cherol amana hai ngarang covid ki anoba case tara hundoi thaina ki aduga anaba miyo kunipa na nava faduna discharge tauki ngarang punna miyo chahung kuntra mapan test tobi manungda miyo tara hundoi positive oikibani ngarangi oina positive obigi chang chada ahum dasmik nipani nava fagalapi ki chang hoji chada marfudra nipan dasmik maride leiri. Meghalaya amasung Assam gi lona bangangkhoi paringi yenariba mafam taru ki matangda Meghalaya gi Mukhyamantri corner case sangma amasung Assam gi Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma ngasi anirak suba tangkaki oina Guwahati da wari sanaraba yai Upa Mukhyamantri Preston Tinsong hai makhoina unaraba matungda mafam dugi oiba committee sing su semlaba yai luchingba anina ahanba tangkaki wari sanaraba matungda yenariba mafam taru adugi simna yathoknaba yanakibani Yanaba adugi makhada Assam na square kilometer 19.5 ama aduga Meghalaya na kilometer 19.2 nipan makhoi gi makhada thamgani. Employees Provident Fund Organization EPFO na masigi provisional payroll data sing phongkre JSC gi zone thada masigi member laktara Nepal listing contract ro hapsin bangam kre hairi JSC gi oina me thada changnamna bada June thada nauna hapsilakiba member gi masing chada mapan dasmik ani ama hengalabani JSC gi June thada hengalakiba member laktara Nepal listing contract ro adugi manungda laktara listing yankai humdoi romdi EPF and MP ek listing machama pan yankai ni thogi makhada ahanbu oina nauna yorokiba member singni tabiriba pawasi Akasvani Imphal digini. Himachal Pradesh da nongkana chubadigi chingninkhaiba amasung khanghoduna ichaw tholokpada miyoi kungani thoi lekhidre miyoi terani thoina aso opan nangle hozi miyoi teruk thiba khangdina leiri raj adugi Kangra Zilla da leiba Chaki Rail Bridge akanba nongna marum oiduna ngarang kinthakre
AR News ka wari sanabada State Disaster Management Department ki Director Sudesh Kumar Mokta na hai Mandi Kangra amasung Chamba Zilla singna khwaidigi hena misimina amadi lamtum mang takpagi thodok thokli Raja Sarkar na mari lenaba Deputy Commissioner singda awaba nanglaba miyu singbu relief camp da changjapam pinanaba khangan kre kudongtiba nanglaba mafam singi Zila Kudimakta Mahi Tampam Singh Tingjinaba Amasung School Singh Amasung Community Center Singda Relief Camp Hangdokuna Kudongtiba Nanglaba Singhi Changjapam Pinaba Sukhangan Kre Mi Kanba Amasung Tengbangi Tabakta Mateng Panganaba Mukhyamantri Jairam Thakuna Kendra Sarkarda Haizakre Kudongtiba Thodok Singda Lekidaba Miyu Singhi Damuktasu Mukhyamantri na awaba phondokle Mara asida tara suba nupi police singi oiba jati ki thaki numinini gi mipam amanga sidegi Himachal Pradesh ke Simla da horogani mipam asida leba asigi nupi police officer amasung कर्मचारी chani hanbana sarup yagani mipam asi Home Affairs Mantralaya amasung Bureau of Police Research and Development na Himachal Pradesh Police ka khosam naduna senbani mipam adu Kendriya Home Affairs Rajya Mantri Nityanand Rai na hodokani nupi police officer singda luchingba ama oibagi magun hengat hanabagi pandam da pangthokpa mipam asida makoina mayok nariba khudong chadaba kya gi matang su khanagani Lebak Simba Tungbada Chatariba COVID-19 vaccine kapagi khongjang da hozik fawfada vaccine dose koti Chinese unamapan la humbu humdoi kapkhre garang khakte da vaccine dose la kunma tolising marfudra hena kapkhi Kendra gi Excel Mantralaya na hai hozik fawfada first dose ki vaccine dose koti chamasum ani lakh tara mapan hena kapkhre aduga second dose na koti marfudra humdoi lakh marfudra mari hena kapkhre Mantralaya na hai healthcare worker frontline worker amasung chehi terani pan gi mataki beneficiary singda precaution dose koti tara humdoi lakh nipumapan hena kapkhre Maharashtra Sarkar na Rajya Adugi Zilla Taranitoida Medical College Sing Lingna Bukidam Asian Development Bank ADB Deki Lupa Koti Lising Marigi Loan Lauragani Rajya Aduda Medical College Amatalaitaba Zilla Taranitoi Lady Zilla Sing Adug Manungda Jalgaon Satara Alibau Sindhugans Usmabad Pravani Amravati Ratnagiri Gotagriruli Bandara Amasung Abernat Yauri Maharashtra ki Upamukhyamantri Devendra Fadnavis na kogduna ngarang pangthokiba Medical Education Department ki mifamda Asian Development Bank ki mising su yaukhi ADB na su zila sing asida Medical College sing khana balupa koti lising mari ge senthang piba yare college sing asi lakliba chehi ani gi manungda saba lochinanaba pandam thamle Kendriya Information amasung Broadcasting Rajya Mantri Dr. L. Murugan Tamil Nadu gi Tirunelveli leba Payamam Kota da Azadi ka Amrit Mahotsav ki sarak ama oina numit 30 chethagadaba mela ama hogdokre mela sida Ondi Viran VC Chindambaram Pillai Subramaniam Bharati Kontabonam amasung Politevan gi Atia Singh yawba ansang hero chamakuntra gi photo sing amadi makhogi punsi wari gi matang utli Mantri na Amrit Mahotsav ki saruk am oina pangthopa tongan ba competition singda manamatum panglaba mahiru singasu taramna okay Mapantharo Mantri Dr. S. Jaishankar gi Latin America khongsak nasidagi horagani mangna Brazil gi Sao Paulo da var macha singda unaduna leba asina ningkha tamlapa chei humbudra manga surapa amadi machine hiram kya da khongjel yang na sangsilakpagi matangda wari sanakre Varat amasung Australia leba ani gi mari hena fagan hana bagi pandamda Varat ki Shiksha Mantri Dharmendra Pradhan asu nimi mani gi khongchata Australia pangkhre maha ki khongchat manungda Sri Pradhan ama phamdu leba Varat macha singasu unagani Bulgaria gi Sofian da pangthokpa chehi kun makha gi World Wrestling Championship ta chehi tara khakta ngariba Haryana gi wrestler Antim Pangal na gold medal laure kilogram yankai humdu gi kangluptam hana Kazakhstan gi Atlin Satyana maithi ba piduna gold medal fangkibani Antim Pangal na chehi kun gi makhada World Championship ta gold medal fangba Bharat ki ahan basanaroi ore championship asida Sonam Malik amasung Priyanka na mathang sina kilogram humpunitoi amasung humunga gi kanglupta silver medal fangki Aroibada maruiba pa amuhanna Kendriya Mapantharo amasung Shiksha Rajya Mantri Dr. Ranjan Hari ICP Morgi Infrastructure amadi atay machang matum sing ningtina fagatle Meghalaya amasung Assam gi yanariba ngamkhai paringi matang ngasi Rajya ani asigi Mukhyamantri singna anirak suba tangka ki oina Guwahati da wari sanaraba yai Himachal Pradesh ta nongkana chubadi gi sing ningkhaiba amasung khangogdana ichaw tholokpagi thodok singda miyoi kungani thoi lekidre amasung tarashuba nupi police sing oiba jati gi thaki mifam ngasidigi Himachal Pradesh gi Simla da horagani Pauluseri